Hallelujah. Hallelujah. Amen. God is good all the time. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. A caan a tlin rih lo na tein firpa ka duh caah ka hung dir chung. Chim ding a tlawmpal te ka ngei pa i cucaah caan tlawmpal lak ka duh caah khan ka hung dir chungmi si. Ka ngaithiam te ko law. A hmasa bik ah tuzing kan phan bal lomi, kan hmuh bal lomi, kan ton bal lomi August thla ni 25 zarhpi zing dam tein a kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. I thong ni le kum 24 August ni 25 hi nihin ni mah ni khat te hi si. Mah ni khat te lawng hi si. Mah lawng hi kan Bawipa nih hun kan tontermi a si. Bawipa ṭha tuk hringhran ti ka chim ka duh i tuzing caan ah a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, thlarau tirawl hrawm ding in Bawipa hmaika a chuakmi nu le pa, u le nau, miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan i tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Cawn nili ni zingka in khan Khrihfabu rawl ulh thlacam a um i mission board nih an kan hruai. Mah kha cheukhat nih cun me cu mission board rawl ulh thlacam si rua tiah a ruahmi hna nan um lo natein nan um sual lai tiah ka ruah caah khan bupi program a si ti ka chim ka duhmi si. Cucaah hmailei zong bupi program chungah hin deacon nih an kan hruai caan um lai. Mission nih an kan hruai caan um lai. Zei bantuk nih an kan hruai zongah Khrihfabu chung i cawlcanghnak vialte hi cu Khrihfabu program si tiah kan ruah dih i thazaang kan lak cio ding in kan i sawm hna i cawn ni li ni zing in pumhrem in mah pumpak ca siseh chungkhar le Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah a nun a pemi u le nau nan dihlak cungah kan i lawm. Sodom le Gomorrah a himnak ding caah minung pahra miding Pathian a kawlmi minung pahra an um ahcun Sodom le Gomorrah ka zuah lai ee tiah Pathian nih a timi si. Cucaah hi vialte Pathian fanu fapa nanmah thawngin Bawipa nih ram le miphun cu a zuah ko. Atu hi thawngpang he ka ra ve hui ko hi. Thawngpang zeimawzat ka rak in phorh hna i thawngpang he ka ra huai. A pakhatnak ah hmaizarh khi cawn nili ni in kan fale mino pazeizah dik minung pahra bak North Carolina, Charlotte ah CBC USA hruainak in leadership training kai ah an i thawh lai. Thla campiak cio hna usih. Cun kan pastor te zong hi phu hnih in an i ṭhen i state dang a ummi Kan chungtel kum khat ah vuikhat an tlawn tawn hna i hmaizar zong an tlawng rih hna lai. Hmaizar cu Alabama State ah ummi pawl an tlawng hna lai. Cun a biapi taktakmi thanh lengmangmi CBC USA nih hmunhma an cawkmi ca i minung pakhat ah dollar 12 an kan timi kha atu tiang ahohmanh kan thawh rih lo caah cuticun khati cuti khati nan thawh lai tiah a um lo a um rih lo caah si ṭheo lai tiah zumhnak a um i cucaah tuzing thawk in nan thawk nan thawh kho cang. Inn hmai nan rak luh lio i Bulletin nan laknak ah khin cabawm um lai i cu cabawm a longmi kha ca ṭial lomi a longmi ah khan CBC USA hmunhma nan duh le CBC USA nan ti puah khan cun a fiang cang ko lai. Dollar 12 te kha rak ṭial cio u law cuka cun thawhlawm bawm te ah khan rak san cio ko u. Thawhlawm bawm ah a san man lomi nan um ahcun kan assistant secretary Pu Lai Uk sinah pek khawh a si ti kha thawngthan ka van in duh hna. Cun September nili September nili John ni thum ni zanlei ah khin zanlei si ko lo maw? CEBC biakinn ah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma a ra lai i biachimnak a ngei lai. Cu ahcun sermi vialte tampi chuak khawh a si ti kha chim kan duh hna. Cun ZBC Fest kha hmaizarh si cang rua. ZBC Fest and Support mah kha kha Main Ministry nih bupi biaruahnak ah an rak thlah cang kha. Reverend Dr. Thao Bohrin and group bla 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 ti kha nan hmu ko kha mu. Minung pakhat ah family 54 Main Ministry nih an an san i mah khan a min aa tel lomi zong tampi zeimawzat nan um i cun secretary dang ummi hna min hna zong a rak i tel i cun ai palmi tete ai thuatmi tete tampi um i mah pawl kha cu nan thinlung a chia duh hlah u law nan mipum nan rak phan paohpaoh ahcun kanmah le group cio in khan kan in hlam ko hna lai. ZBC member ka si timi vialte cu rak i thawh ko ne u. Cu ahcun OB le pastor te lesson kan i piah piak hna lai. OB le pastor tu kha biatak tein i zuam dingah an cin cuahmah lio si an ti. Mah khakha minung hi kan thlarau zong i tharchuah a hau bantukin kan taksa zong kha i hawikomh kan hau ve. Khrihfabu cu family kan si i family kan si bantukin i hawikomh kha kan hau i i theihhngalh zong kan hau i atu man atu hi nan rat tikah khan mah le naihniam mi nan theihhngalh pawng tik vik vik nan ṭhu lengmang cu. Cun aa pakhat le pakhat aa thei lomi hi nan um lengmang i nan um lengmang i cucaah mah khakha Khrihfabu cu cabuai pakhat ah rawl ei ṭimi harnak, lawmhnak, ngaihchiatnak zeizong vialte aa hrawmmi nun hrawm kan si caah family kan si caah kan i theih hngal dih a hau ti kha chim ka duh i cucaah ZBC Fest and Support ah khan zaangfahnak tein nan rian zong vacation kan lak piak bang u law zeicahtiah a herh taktakmi si. I hawikom kha a hau tukmi si ra chuak hram u ti kha sawm kan i duh hna i zeitindah kan tuah lai timi belte cu main ministry lei nih fiang tein an kan than te lai. Cun a biapi taktakmi pakhat chim ṭhan ka duh rih hawi. Sang kan ṭhenmi kha cheukhat cu kannih hi khuaika sang dah kan si tiah nan sang a thei lomi hna zeimawzat nan um i cucaah cun zaangfahnak tein hun i theih hram u tiah kan i nawl hna. Sang kan ṭhenmi cu hi Southport lam hi Southport lam hika i leh donghnak khi a kal thluahmah i a va dongh tiang Southport in downtown lei vialte hi Zei sang dah nan si cu? Bethlehem sang nan si. Bethlehem sang. Jesuh Khrih a chuahnak sang nan si. Southport lam in mu downtown lei vialte kha khi vai a hriang bik Pu Joel Kunglom te in hika hi mini 40 mong dengmang se khi Franklin le dengmang khet va um i cu in cun hika le hriang bik Pu Biak Vung ngai thli te in tiang hi a hla taktak mini 40 mong si. Mah vialte kha Bethlehem sang Jesuh Khrih chuahnak sang nan si. Vun i chinchia ta u law. Cun county line, county line Lam thluanpi in Khawngdi lai in Greenwood lei vialte khi Jerusalem sang nan si. Jerusalem sang Pathiang hlim bak nan si ko hi. Cun Khawngdi line le Southport lam karlak Madison in nitlak lei vialte Madison sorry Meridian Meridian lam in nitlak lei vialte County line le Southport lam karlak vialte kha Zion sang nan si. Cun County line le Southport lam karlak Meridian le Tariwan karlak te kha Bethel sang nan si. Cun County line le Southport lam US 31 le Madison mah karlak vialte kha Emmanuel sang nan si. Cun County line le County line le Southport lam karlak ṭhiamṭhiam Sherman Drive, County line in Sherman Drive nan rak ṭum i Stop 11 nan phan. Ke le tlawmpal te nan hun i kui i Headstrong Way nan lut ṭhan. Mah kar le St. Francis le vialte khi Olive sang nan si rih. Cu Sherman Drive in nan rak ṭum i tlawmpal nan rak Stop 11 nan ra i Headstrong Way nan rak ṭum i Southport lam nan rak phan. Mah cu le Madison karlak vialte kha kilkal sang nan si. Cucaah ka sang vialte kha thaizing kip tu in cun pastor te kha inn kip thlacam an ra ṭhan lai. Minung pakhat ah sang khat cio an i ṭheng an ra ṭhan lai. Anmah le sang cio khan an ra ṭhan lai i kan fale nih an kan timi cu Kan fale pahnih nih an kan timi cu pastor cu mu pastor pastor ah khin kan fale pahnih an um cu mu mah pahnih nih an kan timi cu ka kan nih kan vah tikah khin an kan ti pastor te an ra lo maw an kan ti an ti Sia David ra sia ma mi ra pastor te an ra lo maw nan rak ti ruan ha Ah, pastor an kan rel rua lo ee. Kan kan nih cu kan vah lo zong hin a poi theng lo an kan ti cang. Cucaah pastor te an si ko ee ti te kha pastor nih an kan lengmi si ti kha zaangfahnak tein nulepa le unau hna kan dihlak in i run in rat ah khan le caan kha rau tuk i kan lo hma kha kal kho ti lo. Cucaah cu pakhat cio tein kan i ṭhen i Ceu Bik pa a rat zongah Simon pa a rat zongah kan pastor te an ra ko ee ti te kha kan cohlan piak hram u law ti kha nawl kan in duh hna i atu ni ZBC ka umnak in kum nga kum ruk chung kan inn ah pastor vui khat hmanh an ra bal lo nan timi zong kha hmailei cu nan a um ti nak hnga lo inn kip bak Vah dih kha kan saduhthahmi cu a si i kan tuah ko rua tiah kan i ruahmi kha kan tlinh lo caah a si i kanmah chambau bak a si kan ngaithiam hram u law Khrihfabu cu nunhrawm kan si caah pastor te kan tlamtlin lonak rel cawk lo um tampi um rel cawk lo bak i um kan ngaithiam hram u thla kan campi hram u ti zong kha donghnak ah chim ka duh i u le nau hna tu chun caan ah hin Pathian hmai ah kan ra i hlathiang le thlacamnak le chawva le Pathian bia in kan pek kan pekchanhmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca le chungkhar le Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan zong Bawipa nih lam a kan hruai. ZBC Khrihfabu zong Bawipa nih a kan dawt. A hlei in Mission Sunday si Khrihfabu nih kum khat chung ai timtuahmi schedule hna zongah Bawipa nih lam a kan hruai, a kan phaktertu zong Bawipa a si caah Bawipa min ka thangṭhat. A ra khomi nan dihlak cung zongah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu pinah online i kan zohtu nan dihlak cung zongah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh timi te kha vun chim ta ka duh. Tu cu kan bulletin te kha pakhat te ai thlengmi um i makha ka vun remh ta lai. Pum hruaitu kha keimah keimah Ram Hnin Pu Ram Hnin ka si lai. Ka min kha Hram Hnin kha si lo Ram Hnin ti si lai. Cun a dang cu ai thlengmi um lo. Pray and worship a dih tikah khan member ca thlacam a si lai i mah senior nih a rak hmaan te lai. A dang kha cu amah le chang chang te khin a rak kal ko lai. A dang cu ai thlengmi um lo timi te kha vun chim ta ka duh. Cucu kan caan hram kan thawk ko hna lai. Bible ca ka vun rel ta lai. Na nunnak kha Bawipa pe tuah, amah kha i bochan law amah nih an bawmh lai. Bawipa hmaiah cun dai tein um law zeidah a tuah lai ti kha lungsau tein hngak ko. Bawipa nih zeidah a kan tuahpiak lai nihin caan ah timi kha lungsau tein hngak ko hna u sih. Atu cu kan hramthawknak caah keimah nih thla ka cam lai. Cun ka dih in prayer worship nih kan hruai lai i a chang chang tein keimah dir hau ti lo tein nanmah le nan caan ning cio khan dir khawh rak i zuam cio hram u tiah Bawi Khrih min in kan nawl hna. Thlacam hna u sih. Hallelujah, hallelujah, dawtnak he khatmi ka pa, na min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan zong damnak hngamnak lawmnak he na kan zohkhenh na cungah kan i lawm. Hallelujah ka pa, kan ṭuan kawl holhnak chung zong in nang nih lam na kan hruai na cungah kan i lawm. Cu pinah nangmah thangṭhatnak hmunthiang chung zongah na kan hruai rih caah kan i lawm. Hallelujah cu ka pa, cu lawng si loin ka pa, caan zong kan thawk cang lai. Kan hram thawk in ka pa prayer worship siseh ka pa nangmah nih hmang hna law Thiang Thlarau nangmah nih dirpi hna law thlacam aunak in siseh ka pa na fapa hmang in kan theih lai ding na bia zong ka pa pumpak pakhat cio kan nun ram ah nangmah nih lam kan hruai thinlung taksa thlarau dam lomi zong nih damnak kan hmu i a luat rih lomi zong nih luatnak kan hmuhnak dingah na fapa hmur ka long nangmah nih hmang hram ko kan chan kan thok lai a hram thok in a lai in a dongh tiang na thlarau ṭhawnnak in lam kan hruai hram ko sawh tiah kan nunnak kan chan tang rihmi vialte na kut chung chan ṭhan buin khamtu Jesuh min lunglawm tein thla ka cam pa Pathian. Amen. Hello, good morning. Atu cu a der khomi kan der hna lai i Bawipa thangṭhat ṭi dingin kan sawm hna. Jesuh kan thangṭhat hi minung hawi vial chung in a si lo khuang le dar ringawt in ro zongah a si lo chunglei vial tu thil a um ko thu kho lo hi vial tu thil kan ngei cu cu mi dang nih hmu piak kho lo Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Thawlen zong a tlo kho si lo, thil cici zong i khi kho si lo, thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih lam chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Zing le zan pete in cawmtu le mah le caan thawk in thluachuah petu nun le dam man zong hal lo tein kiltu Bawi. Hi tluk dawtnak kan ṭhitpi kho lo, lawmnak in lam lo kho kan si lo, kan thangṭhat le kan conglawmhmi hi Bawipa ca kan ti khawh tawk a si. Tho leng zong ah thlok khawh an si lo, thil cici zong in ti khawh si lo, thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih lam chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Filipi thong chungah a hremmi Paul le Silas nih an thangṭhat i cucaah hremnak cikcin zong an tla e. Bawipa thang. Ṭemṭawtu thil zong an tla dih. Zawtnak le fahnak cikcin an tla. Thiang Thlarau thawngin damnak an hmu. Tloleng zong aa tluk khawh a si lo. Thir cikcin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. A nungmi thilhuai mi hna cu zitli hran tikah an cawl an cang. A rocarmi thingkung cu an cawl cang kho lo. Thlarau nunnak an ngeitu hnu cu Thlarau thiang zitli a hrang ahcun cawl lo cang loin kan um kho lo. Thangṭhat hi a nungmi rian a si. Tloleng zong aa tluk khawh a si lo. Thil cikcin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw nih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Pathian bia hi mikip nih kan chim cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu theitu nunnak sullam zei a ngei lo. Cawnnak ruang le thiamnak in a si lo. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawntu cu a Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau buklaw mipi cawmtu a si. Thangṭhat hla hi mikip nih kan sak cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu mikip nunnak thil ti khawhnak um lo. Aw ṭhat ruang le thiamnak in a si lo. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu a Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau nuklawng mipi cawmtu a si. Pathian sinah thlaza cu kan cam cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu A nung Pathian sinah phan kho lai lo. A nung Pathian sinah phan kho lai lo. Kan Pathian cu thlarau in biak a herh. Kan Pathian cu thlarau in biak a herh. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu a Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau nung lawng mipi cawmtu a. a si. Pathian rian hi mikip nih kan ṭuan cio. Pathian rian hi mikip nih kan ṭuan cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun. Khrihfabu le mipi damter loin zawttertu kan Bawipa. Khrihfabu le mipi damter loin zawttertu le bawitertu kan si tawn. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau dum lawng mipi cawmtu a si. Sinah rak kir tuah. Riantein a kau, thinfual in a nawl, tuukhal ṭha an au, na kha ngai tuah. Riantein a kau, thinfual in a nawl, dawtnak in ka sin ra tuah a ti. An hna ko rih zei caah na thi lai? Saupi tuurun chung in tlau cang hmanh law, a nunnak thi in nangmah kha an tlan. Khuaruahhar dawtnak chim khawh lomi cu. Riantein an au, thinfual in an nawl, tuukhal ṭha an au, na kha ngai tuah. Riantein an au, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin ra tuah a ti. A bia kha ngai tuah, a dawtnak ruat tuah. Nangmah sualnak kha thing chungah a ing. Ngaihthiamnak tling le zungzal nunnak cu a sermi remnak thawngin an pek cang. Nem tein an au, thinfual in an nawl, tuukhal ṭha an au, na kha ngai tuah. Nem tein an au, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin ra tuah a ti. Kan dingin lut tuah, lamtak in lut tuah, Jesuh in lut tuah, innka kha si. Amah nih nem tein an au lengmang, ra lut tuah law tlau ṭhan ti lo dingin. Nem tein an au, thinfual in an nawl, tuukhal ṭha an au, na kha ngai tuah. Nem tein an. sin ra tuah ti. Thar thlacamnak kan ngei ta lai. Ngun Ṭhachin Par aa chuah dingah Bawi kan sawm. Ngun Ṭhachin Par. Hi bantuk tein hi Khrihfabu ah Bawipa ṭhatnak, lianngannak sunparnak hrawmṭi awkah form na kan pek caah kan i lawm ti kha a hmasa bik ah hung chim ka duh. Khrih hi ngei tampi ngeimi pum bantuk a si. Cu pum ahcun kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah, Jentail mi kan si ah, miluat kan si ah, sa kan si ah, kan dihlak in Khrih pum kha ṭhanter awk caah thlarau pakhat nih tipil kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat in awkah pek kan si ti bantukin chungtel rian hi tampi ummi khakha kan Khrihfabu dihlak zong nih khan chungtel rian kha nan kan pem ngai cang caah ka lawm ngai ti kha chim ka duh ko. Chungtel rian hi parṭha nakin a tam deuh. Chungtel rian hi OB le isan ka tam deuh. Cucaah chungtel rian hi timi kha kan dihlak kan theih khawh nakhnga Khrih cu lu si i amah cungah cun pum cu ning pinah khing. Pum chung i ummi ṭhial le cang vialte hna nih pum cu kekkoi loin an ṭem an ṭawn i pum chung ummi nge vialte nih anmah le an tawk cio an rawtawnak thawngin pum cu a ning piin don a ṭhang. Khrihfabu hi dawtnak, zawnruahnak in a ṭhan awk si. Cu ṭhanter dingah tuchun ah hin hitin kan pek kan lawm. Cucaah nannih cu nan dihlak in Khrih pum kha nan si, pumpak cio nge kha nan si. Thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian na kan dawt tuk hringhran. Hi Khrihfabu hi pumpak cu kan zoh hmanh law ahohmanh nih kan tling lai lo. Tlamtlin lonak a ngeimi hna le ka sual ka pal ko tiah a neimi hna nih nama kan in herh. A ruang cu Jesuh Khrih hi miding hna caah a ra lo i misual ka si, mipalh ka si, misual ka si, mipalh ka si ve caah a sualpalmi zong ngaithiamnak hmun a si tiah Khrihfabu ah chungtel kan sinah a ruang cu dawtnak le theithiamnak le ngaithiamnak le na kan cahtakmi Khrih pum Ṭhanter awk caah hika hmun te ah hin chungtel kan si cio. Chungtel rian a um, pata rian a um, OB rian a um, EC rian a um. Bawlam thei vialte rian kan nei cio. Kanmah le kan rian cio tein kan lusami Khrih ka ṭhan khawh nakhnga hi Khrihfabu nih kan pek bantukin atu zong na fanu Ngun Ṭha Chin pa zong nih hi Khrihfabu hmang in na ṭhatnak, na lianngannak, na sunparnak langhter ve dingah form a kan pek cang. Hi na fanu cungah hin hmai ṭha pe law, zaangfah law, zawnruah law, America phan ka te si bantukin America nih a chuahpimi zong vialte Khrih min nih a te khawh nakhnga zaangfah law, fimchim law, thluachuah pe law, na mitcaw dawh hi a nun lam thluan ah hin tlanghram ko seh ti hi na fa Jesuh min thla ka cam. Amen. Sengacha visa in a rami si. Hlamphei khuami si. Kan dihlak dong ta hna usih. Hallelujah. Ah, hi bantukin caan ṭha caan sunlawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ah, atu bantukin ah, mission board ka rian ṭuan ṭi hawi nih nangmah nih lawmnak bia tawite le kan rianṭuannak kong he pehpar in tlawmpal te lanternak na kan tuahpiak lai a kan ti i caan a ka hawitu ka rianṭuan hawi nan dihlak cungah kaa lawm ti te kha hmasa vun chim ta ka duh. Cun atu lio caan ah hin cun si kho selaw missionary hna kan ngeihmi hna kan thlahmi hna nih hika hmun te hin dir in lawmnak bia siseh tehte khannak siseh chim kho hna selaw a hau paoh kan caah hin kan thazaang ngai a si lai tiah kan ruah kan zumh. Asinatein anmah cu hika hmun an ra kho rih lo i Pathian sinah thlacam u selaw hmailei cu a tak in anmah missionary hrimhrim Khrihfabu nih kan thlahmi hna nih hika hmun ah an chim khawhnak ding caah hin thlacam ko hna u sih timi kha vun chim ta ka duh. Cun lawmhnak bia chim hi a fawi lo, a har ngai. Khi chim thiam lomi kan ca le bang ahcun a har ngai. I lawmhnak bia kan chim tikah hin kan palhmi tampi um lai, kan chim thiam lomi tampi um lai i Khrihfabu nih an chim thiam lo, mission board hi lawmhnak bia zong an chim thiam lo, thazaang peknak bia zong an chim thiam lo hi teh tiah rak kan ruah ko law rak kan ngaithiam ko u timi te kha nawl kan duh ta hna. Board le ministry rian kan ṭuan cio. Cu lakah kanmah mission board zong board pakhat kan si ve i mission rianṭuannak hi Khrihfabu ah biapi tuk in ruahmi si. I zeitindah kan ṭuan lai tiah kan ruah tikah Khrihfabu nih budget suaipiak lomi kan si tikah khan zeitindah hi mission rianpi hi kan kan i phurh khawh lai, zeitindah kan ṭuan khawh lai tiah kan i ruah tikah meeting kan ṭhu hna. Meeting kan ṭhu tikah ah zei khom si ah zathum cio mission rianṭuannak ca zathum cio siseh, neo lai caah zakhat siseh, hitihin Khrihfabu nih thazaang chuah ko usulaw tiah kan tuah kan ceih i cu kan ceihmi cu Khrihfabu kan i thanh hna tikah aho paoh nih nan inn cio ah thla nan rak cam. Thla nan rak cam, biakhiahnak nan rak tuah. Mission ram caah ka phaisa te tal hin ka ṭuan ve lo ahcun tiah thla nan rak cam i biakhiahnak nan rak tuahmi kha nihin ni caan ah pehzul tein nan thawhmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Nulepa hna, Khrihfabu hna, hi mission rian hi nannih nih thawh hlah u law hi vialte hi Khrihfabu nih kan ṭuan kho lai lo. Cucaah cun mission rianṭuannak ca siseh, New Light ca siseh, a thawhtu vialte. vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Thla kan i campiak hna, missionary hna zong nih thla an i campiak hna i lawmnak bia nan dihlak cungah kan chim ko. Cun Niolai ca zong ah siseh, Zaanghlei a cawimi Khrihfabu hna nan cungah kan i lawm. Coffee hei ti bantuk, chanreu hei ti bantuk, thilpuan feng ei hei ti bantuk, nang nih nih nan ei hnga dingmi nan inn ah ze nan i chiah ciami tiangin New Life Ministry ca nan hlut. Khi vialte kha kan hmuh tikah nan cungah kan i lawm tuk. Borle Ministry vialte siseh Khrihfabu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti te kha hika hmun in a mission board aiawh in vun chim ta kan duh. Cun pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu mission nih pastor pa nih khan keimah ca khan tampi ka chiahpiak i cungah ka lawm. Mission nih rawl ul thlacam kan tuah tikah kan tuah ti kha si lo khan Khrihfabu nih kan ngeihmi mission board nih hruai ding in kan tuahmi rawl ul thlacamnak si. I hi rawl ul thlacamnak ah hin aa rak tel khomi zumtu Khrihfabu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan Khrihfabu lawng a si lai tiah nan ruah lai. Kan Khrihfabu lawng si lo. A lenglei CEBC lei hna tampi an rak ra. I kan i lawm tuk. Kan dihlak Khrihfabu zumtu vialte kan ca kan tuahmi si. I mah kal mah lak ah rak tel khomi nan dihlak cung kan i lawm ti kha a vun chim ta ka duh. Cun phundang in ruah loin Pathian sunparnak ca si ko selaw rawl u thlacamnak kan tuahnak ah hin kan pa le lei in Siang Kham upa upa deuh lawng ka chim ko lai mu mino cu ka chim lai lo. Siang Kham nih kan telpi kho nubu pastor cun mission lei in Sia Peter nih kan telpi khawh. Cun kan nu le lei in upa deuh ah Pi Sui Tang nih kan telpi khawh. Cun ka nu Thla Sung nu nih kan telpi khawh. Khakha Pathian sunparnak ca si law kan nu le kan pa le nih nan kan telpi kumkhua upa deuh lei hmanh nih na kan telpi tikah hin kan lungtling tuk kan tha tho tuk. Mino deuh hna hmailei zongah hi bantuk Khrihfabu nih kan tuah tikah tel khawh i zuam cio hna usih ti te zong kha sawmchi kan duh hna. Kan nu le tar pipi upa pipi hmanh nih an i tel i mino deuh pawl kha khi bantuk tete ah hin tel khawh i zuam hna usih ti kha sawmchi kan duh hna. Cun pahnihnak ah rawl ul thlacamnak kan tuah tikah seher ngai in seher taktak in mission nih bawhhruainak in rawl uan thlacamnak an tuahnak ah ka chawva tal in i tel ve seh a timi an um. Pu Lai Thang te chungkhar nih ti vialte din awk kha amah nih kan hlutmi si. Cun Pu Hram Uk te chun nih dollar 200 anmah nih an kan hlut. Cun Pu Zung Lawi te chungkhar nih sanpioh rawl ulmi vialte kan ca thla kan campiak. I a sunglawi tuk khi bantuk i rawl ul thlacamnak kan kan ngeih lio i a hlutu le pechan tete tu nan um hi Pathian nih nan thinlung chung a rian a ṭuan caah a si ko. Cucaah cun nan dihlak hlutu vialte Pathian nih thluachuah in pe hna seh ti kha thla kan in campiak hna. Cun a pathumnak ah rawl ul thlacamnak kan tuah tikah ahodah kan sawm lai tiah mission board nih kan ceih tikah Sia Ba Sui hi sawm u si tiah kan ti. Sia Ba Sui hi a hlan deuh zongah kan rak chawn cang. Asinain a voikhatnak program kha a sin pi lo i aa rel riam lo caah khan Pathian khuakhan a si lo caah khan a voikhatnak kha kan rak hmang kan caan a kan pe kho lo. Asinain atu voi hnihnak kan vun fial ṭhan tikah khan kan vun sawm ṭhan tikah khan thla camcam i amah nih timi cu Pathian nih va kal tiah ka ti ti ti. Tutan ah kan pastor, mission pastor pa Sia Peter zong nih chimmi cu tutan kan thlacamnak hi Pathian nih kan awnhmi si ti. Hallelujah. Pathian nih kan awnhmi si ti. Pathian nih a kan umpimi si ti ti. Zei ruangah ti cu a salpa nih Pathian nih a ka awnh i ka rak ra tiah a kan timi si. Amah nih tete khanmi si. Cucaah cun Siaba Sui cun hrimhrim ah kan i lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Hi bantukin kan Khrihfabu chungah Pathian mi hmang kan i ngeih khawh hi Pathian thluachuah si. Kan Khrihfabu kan van ṭha, hmailei zongah Pathian rian na ṭuannak ah Pathian nih hman chin ko seh ti kha lawmnak bia vun chim ka duh. Cun Mai ka lak ko lai mu zang fate. Khrihfabu nih mission rian kan ṭuan tikah hin home mission le overseas mission ti um. I home mission cu Khrihfabu nih kan ngeihmi kha si ko. Khrihfabu nih kan ngeihmi New Life Ministry hi home mission tiah kan bunhmi cu si. Phunkhat cu overseas mission ti si. Khikhi khika khin vun zoh law atu New Life Center, New Life Center inn cu ma khi si. Tam deuh cu kan Khrihfabu chungah hin a hmu deuh a hmu a phan bal rih lomi hi kan tam deuh ṭheo lai ti kan zumh. I a phan bal rih lomi a hmu bal rih lomi caah cun thei ṭha ngai si lai tiah kan ruah caah khan kan ra lantermi si. New Life Center si ma khi atu hi a ummi minung tukum chungah a ummi hi 29 an si. I 29 chungah khan minung 10 hi an chuak cang. I 19 hi tu an um lio si. I nizan kha nizan kha pakhat a lut rih i 20 dawh an si lai. 20 an si lai tiah kan zumh. Cun khika khi vun zoh u law a phan bal rih lomi ca cun ti hika te hi New Life innpi cu si. Khika te khi mah ka te khi dot hnih si, dot hnih si i a cung a tang si i a tang cheu hnih cheu khat khi rawl chuannak le rawl chuannak si, restroom si, cun cheu khat khi ihnak khan si. Cun a cungah khin cheu khat khi ihnak khan le rawl pumhnak si. Hi ka lei deuh khi ka kut cu a cawl pah le hi ka lei deuh khi ka lei a hriang deuh ah khin pumhnak an tuahnak cu si. Nubu hna an va tlawng hna siseh, mission hna kan va kal ah siseh, Khrihfabu dang zong siseh, ho paoh nih khika khin va kal ahcun khika zong te khika lei kam khi pumhnak si. Khi ka te khi rang ar kan zuaknak si, ar inn si. Khika hrawng khi tu khi cu dum lawng te si. Dum a ṭha taktak. Va tlawng hna u law, va tlawng hna u law ka pa rungpa hna nih a lung nan tong si ah khan cun sei khan hna zong an phut te kho men hna. Cucaah cun khi ka zong te khi dum man tuan si. Khi ka te khi piah kan duh ngaimi hna si. Mah te khi rang inn si. Rang inn kan ti lai cu ti, rang inn si. Mah rang inn khi a ngan ngai. Cilro pa le. Thank you. Ka ngaithiam ko, ka voi khatnak si le ka chim bal lo le ka dang car ngai. Oh, mah ka zong te khi rang inn si. Rang inn khi si kho selaw kan saduhthah ahcun rak rem in pumhnak khi a fa deuh caah khin rang inn ah khin pumhnak khi ngei kho selaw ti khi kan duh ngai. Mah khi rem rem in ṭha te rem in ka khi pumhnak ah khi pumhnak taktak te khi hmang kan duh ngai. Asinate cun tlamtling rih lo. Kan chairman pa nih nu ṭial pa ka tuak tein ka tuak ter ning ahcun dollar 10,000 10,000 hrawng ah hin ṭha tein a zoh lai ti le khikhi si rang inn si a ngan ngai. Ka New Life Center he patte in cun kha vial kha si rih law. Mah hi a nai ah mission board le New Life Ministry pini kan kal lio si. Mah lio ah min kan i sakmi cu amah hi Solomon si. Vice chairman. Cun kan pastor pa min kan pekmi Job tiah min kan pekmi si ka philh lo. Khi khi pini kan kal lio si. Cun hika zong te hi cu New Life kan tlong hna lio i pumnak kan tuah lio i kan caan kan hmannak si. Atu khi Siama Du Yan Sung nih hla sak lio si. Kanmah cu Siama Du Yan Sung ti kan au cang. Te mah lawng te nih caan an kan pek tikah khan Pi Du Yan Sung kan ti ti lo, Siama Du Yan Sung kan ti cang. Cun Yeah, sorry. Ah, hi te hi ah kan Khrihfabu nih ah overseas ramleng miseng kan ṭuan tikah khan kan Khrihfabu nih a pehtlaimi hna kan Khrihfabu nih kan ṭuanmi kan ti lai cu ti ah ICBM ah missionary ah pahra tukum ah hin kan thlah hna. Pahra lakah khan nubu nih pakhat an thlahmi hna a tel. I kanmah nih mission board nih minung pakua kan thlah hna tinak si. Minung panga hi kanmah Chinram chung Paletwa pen ah kan thlah hna i minung panga hi India ram ah atu Sia Za Thawng Cin nih a kawl tharmi India ram ah khan filter ah khin kan thlahmi hna si ti te kha vun chim ka duh. Cum MCMC Rakhine ram ah Rakhine ram ah kan tuan. Cun ZPBA he kan ṭuanṭi ti te kha kan i pehtlaihnak si. Cun mah hi Quincy ah Sia Ong Ku a ṭuannak si. Sia Ong Ku si, sorry. Mah khi Sia Ong Ku khikhia fale tete pawl an si. Amah hi ca zong a chim pah hna, cu sin zong a chim pah hna. I an Khrihfabu an fale pawl an si. Cun tukum chungah mei hi Khrihfabu hna, nulepa hna kan i uanthlar taktakmi si. An rianṭuannak ah a herh taktakmi, mission rian an ṭuannak ah a herh taktakmi tukum chungah Khrihfabu nih mi hi zathum cio te nan thawhmin nan cawkpiakmi hna si. Mah te hi kan i uanthlar ngaingai mi si. Amah zong aa lawm taktak. Chairman pa nih ka chim ning ahcun, mission kan chairman pa nih ka chim ning ahcun, motor an rak tlungpi bak ah hin te inn an khua dihlak an inn amah umnak hi an amah umnak hi inn 150 hrawng an si. Inn 150 hrawng an si. Kan khua dihlak an ka leng a ti ti i an i lawm tuk cio an ti. Khi tikah khan tuchan mission tuan le hlan lio mission tuan kha aa lo ti lo. Atu khi minung inn 150 ah khin inn 30 khi zumtu an si cang. Ruat hmanh u, minung pakhat thlarau tlaih hmanh a foi lo caw. Asinain atu khi minung 150, inn 150, inn 30 Khrihfa an si. Zumtu 57 an si, an si cang. Khi vialte khi nulepa hna, nannih vialte nan thlacamnak thawng zong an si timi kha a vun chim chih ka duh. Cu mah hi Pastor Ram Ceu, Pastor Ram Ceu hi 2015 ah pastor an ka pek ti. Atu hi 2024 si. 2015 2024 si cang i Reverend hmu rih lo. Reverend an pek rih lo tikah khan a ka timi cu ah a caan ahcun Reverend ka hmuh rih lo tikah khin tipil pek ka ngah rih lo tikah khan tipil in duhmi zong an um tikah khan a caan caan ah hi kal rian ka ṭuannak ah hin tlawmpal cu ka dawn khan ngai ee ti kha a ka ti amah hrim nih e pastor Ram Cio si khati te khin dakaw rian an ṭuan cu atu hi amah hi motor ngei ve rih lo motor ngei rih lo motor a her tuk lio si ve Khrihfabu nih thazang tampi kan chuah a herh ngai rih amah hi motorcycle tin ha khian hlan an member te pawl khi an va cycle te pawl an hlan an thilri an herhmi tu pawl an va pek hna cun pumnak te pawl ah khin a chan chan ah khin pumnak te pawl anmah ten ra kho lo line sen han ngei lo ti si le mah tikah khin anmah ten cycle an hlan piak hna motor han hlan piak hna line sen han pek chom hna ti bantuk khin an si i mai sia ram ceu si amah hai cu aibur si kanmah khua si cu me hi a zumtu amah sin ummi an si. Mah hi MCMC, MCMC cu Zakhain he kan ṭuanṭinak si. Zakhain ram a si i atu cu khi tangte ah khin ca ka ṭial ko. Zakhain ram ah cun atu hi Pathian nih missionary hna hmanh i zumtu thar tampi an lut cuahmah si. E tu khi missionary ka khi tipil a pek hna lio si. Kikhiang fale tete si. Mihi Sia Ong Ku U a family an si. Sia Ong Ku family, Sia Ram Ceu, Pastor Ram Ceu family an si. Hika hi Pastor Ram Ceu he voikhat kan i chawn lio ah ka timi cu nan rianṭuannak hi zei delaw a har tuk maw ti ka hal tikah a ka timi cu kanmah cu ti kanmah cu a herh ahcun kan nunnak pek hi ready kan si ko ee ti. Tette khan din tampi kan nei ti. Missionary kan ṭuannak ah hi kan nunnak hman hi a herh ahcun pek ding ah kan i man ko ee tiah ti. Missionary hna an lungput cu khi kha si. Nulepa hna. Ah, hihi nubu upa hna nubu upa nih New Land va tlawng hna lio si. Hi ka te khi ah kikhi an pastor se an pastor pa nubu pastor cun ah hika hi ah deacon upa pawl le Khrihfa upa pawl nih an va tlawng hna lio si. Ah hika hi mission pastor ah ter hmanthlaknak belte hi a lang lo i si hmanthlak ah hin khoika dah kal hnga ka thei lo. Ah amah hi aa telmi si ve kan pa mission pastor pa nih zul hna. Cun ah mi hi cu kanmah mission board kan si. Ah nan dihlak cungah kan i lawm Khrihfabu hna. Ah a tlamtlin lomi tampi um lai. A mission rianṭuannak kong he pehtlai in theih rih hngalh dih rih nan duh si ah khan cun kanmah sin ah hal khawh si. A ruang cu hika hi cu nan rianṭuanmi tampi lakah tlawmte lawng kan langhter khawhmi si. Ah thazaang tampi nan chuah ca hi vialte rian hi ah nan ṭuan khawhmi si ti te kha a donghnak vun chim ka duh. Pathian nih nan dihlak thluachuah in pe ko hna seh. Pathian sinah thlacam hna usih. Dawtnak he a khat i thleidannak ngei loin misual zong a dawtnak he lam a kan hruai zungzaltu kannih kan biakmi kan Pathian hmasabik ah na min thangṭhat in um ko seh. Maw ka Pa ka Pathian, na fale zarhkhat chung kan rianṭuannak cio, kan um kan kalnak cio ah nangmah nih lam na kan hruai i Nihin ni thiang ni nangmah thangṭhat ni Mission Sunday zong dam le lawm tein na kan phakter ṭhan caah ka Pa kan i lawm. Maw ka Pa ka Pathian, nangmah thangṭhat ding ah kan rat tikah nangmah nih damnak thluachuah na kan pek, tuarṭuan khawhnak thluachuah na kan pek i ka Pa thluachuahnak tampi na kan pekmi chungin Kan hmuhmi chaw le va maw ka Pa ka Pathian, kanmah le kan lungthin kan i thleh ning cio in kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission ca in siseh, New Life ca tiin ka Pa a lamkip in na sinah kan rak put ṭhan cang. Hi chaw hi nangmah nih thluachuah na kan pekmi a si bantukin maw ka Pa ka Pathian nangmah nih na kan cohlan lai ti hi ka zumh caah kaa lawm na min kan thangṭhat. Maw ka Pa ka Pathian, Na bia kan hmuh bantukin hmuh lei nakin pek lei ah thluachuah um deuh na timi hi hi na fale Khrihfabu ah hin maw ka Pa nangmah nih kan pemhter law maw ka Pa ka Pathian na fale nih hin Khrihfabu caah siseh, mission caah na ram kauhnak caah hin ṭhawng chinchin in a ṭuan khomi kan si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah law lam kan hruai law maw ka Pa ka Pathian petu vialte nunnak zongah nangmah nih lam hruai ṭhan hna law thluachuahnak pe hna law maw ka Pa ka Pathian hi bantukin Khrihfabu caah siseh na ram kauhnak caah siseh ṭhawng chinchin in a pe khotu le Ka pa hmai ah a kal khotu kan si khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko. Kan nunnak le kan caan a tang rihmi nangmah kut cung ah chan in thihnak in a kan tlantu na fa Jesuh Khrih min thla ka cam Pa Pathian. Amen. A ṭha tukmi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Tuzing caan zong hi bantukin a la thiang in thawngṭha a upi ding in caan ṭha ka petu ka Pathian cungah le hi ka le ka rian ṭuanṭi haw nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha Van chim ta ka duh Bawipa sunparnak caah Bawipa fialmi rian ti la thiang kan i hrawm ṭi hna lai. dong hrim lo. A kan dawt tuk ca vailam cung thi tiang a in kan thlarau zawn ah ruat tuk cang. Cu thawngṭha cu khuaza kip ah kal in chim ding fial kan si. Bawipa fialmi rian hoi dawt Bawipa ram caah tu chan ṭha a si mission ram thar caah. Ṭuan ding tampi rian phun tampi lakah Bawipa fial rian ṭuan hi ah nuam khun e. Chim ding tampi bia phun tampi lakah Bawipa dawtnak kong chim ah nuam bik ko. Cu thawngṭha cu khuaza kip ah kal in chim ding fial kan si. Bawipa fialmi rian hoi dawt Bawipa ram caah tu chan ṭha a si mission ram thar caah. Pathian dawtnak Khrih khamnak thawngṭha bia an thei an zum an co khawhnak hnga nang le kei nih kan ti khawh tawk chuah in Bawipa dawtnak kong aupi ve u sih. Cu thawngṭha cu khuaza kip ah kal in chim ding fial kan si. Bawipa fialmi rian hoi dawt Bawipa ram caah tu chan ṭha a si mission ram thar caah. Cu thawngṭha cu khuaza kip ah kal in chim ding fial kan si. Bawipa fialmi rian hoi dawt Bawipa ram caah tu chan ṭha a si mission ram thar caah tu chan ṭha a si mission ram thar caah. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Zapi Baibal rel hlan te ah khan kan bulletin i kan hrial sualmi um i chuahcam tuak le camtuak caah thlacamnak kan hun ngei ṭhan ta lai. Zaangfahnak tein August thla chungah a chuakmi vialte nan ṭhutnak te khan kan dirpiak ta u tiah kan sawm hna. August thla chungah a chuakmi vialte. Kan i lawm. Happy birthday kan in sak piak rih hna lo ca kan ngaithiam te ko la. Cun um, August thla chungah aa ṭhi ummi vialte zong kan dirpiak ṭhan te u. August thla chungah aa ṭhi ummi vialte. Hika le ka hoi sual. Kan i lawm. Siacun Bible ca ka rel ta lai i thlacamnak kan ngei lai. A zungzal in i lawm u. A zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, tuchun hi kan ca i na sermi ni sunglawi a si. Bawipa, kan dihlak hin thluachuah na kan pek i kan phu kan tawk loin thluachuah na kan pek i Ngeihchiah chawva le fimthiamnak le thazaang le ṭhawnnak le cawnnak zong in cawk khawh le thlen khawh a si lomi damnak thluachuah na kan pek i cawlcang khawhnak rianṭuan khawhnak thluachuah na kan pek i kan chuah ni thla kan phanh ṭhan tiang kan i ṭhitumnak camtuak kan phak ṭhan tiang lam na kan hruai caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, tuchun ah hin na hmai ah dirmi kan nu kan pa kan u kan nau August thla chungah a chuakmi vialte chuah camtuak caah Bawipa na sinah lawmnak bia kan chim. Anmah le an kum cio in thluachuah na pek hna i Nangmah nih na zaangfah hna i an nunnak ah kum khat na chap hna i Bawipa hihi anmah thazaang a si lo. Anmah fimthiamnak le an cawnnak le an ṭhawnnak zong si lo. Nangmah thazaang na thluachuah a si. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Hi August thla chungah a chuakmi vialte hi an nunnak ah kum khat na chap chih hna bantukin thluachuahnak zong chap chih hna law Bawipa a luan ciami an nunnak vialte ah nangmah nih lam na hruai hna i thluachuahnak rel cawk lo na pek hna bantukin Tu thla in an chuan i thlan phan ṭhan i Bawipa kum thar chungah an luh cio bantukin thluachuahnak ram chungah an lut i kum thar na chap hna bantukin chungkhar ah thluachuahnak phortu le Khrihfabu le miphun sinah thluachuahnak phortu ah ser hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, an rianṭuan, an kawlhawlnak le an sianginn kainak cio ah nangmah nih umpi hna law, Bawipa hlawhtlinnak pe hram ko hna, teinak pe hram ko hna. An tonmi harnak le tukforhnak le Bawipa kan Pathian, an tonmi vialte chung hin nangmah an lawmh zungzaltu an si. An thinlung dihlak in kan Pathian Bawipa na hmai ah a lut i lunglawmnak raithawinak an pe i cuticun an nunnak hi nangmah sunparnak ca hmang hram ko. Cumpi tlangrai dam lonak zawtfahnak phun zakip chung le accident le mifir damiah Bawipa miṭhalo pa kut chungin him tein chia hna law hmaikum Bawipa an chuah ni thla a phanh ṭhan tiang zong lam hruai hna law an chungkhar kip ah chungkhar vanram a sertu ah ser hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa an hmurka in an nunzia in Bawipa thluachuahnak phortu an si khawh nakhnga zong na bia le na hla in cawm hna law nangmah thangṭhat nun in cawm hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa hi August thla chungah aa ṭhi-ummi hna an i ṭhitumnak camtuak an phan ṭhanmi lunglawmnak hi Bawipa kan Pathian Nangmah nih cohlan piak hna law thluachuah pe hram ko hna. Chungkhar ah fanu fapa thlua na chuah hna bantukin kan Pathian Bawipa daihnak lawmnak hnangamnak in khahter hna law Bawipa an chungkhar chungah na pekmi hna thluachuahnak kum thar chung an luh bantukin nu le va aa daw i nu le va aa zohkhenh thiammi an si i fanu fapa caah cawnpiaktu ṭha bik lamhruaitu ṭha bik a ser hna law chungkhar thluachuahnak phortu an si i Khrihfabu le miphun cungah thluachuahnak phortu ah ser hram ko hna tiah kan in sawm. Aa lawmmi chungkhar, Bawipa aa nuammi nuva, thluachuakmi nuva ah ser hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa tu chun caan ah na hmai ah dirmi kan u kan nau, kan nu kan pa, kan fanu kan fapa hna hi an chuah camtuak le an i ṭhitumnak camtuak lunglawm tein an phanh ṭhan bantukin a tangmi an nunnak an hman laimi vialte zong hi nangmah thangṭhatnak le na thluachuah relnak ah caan an hman i Bawipa kan Pathian cuticun daihnak le teinak he lam hruai hna law nangmah sunparnak ca hmang chinchin hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Nan ṭhu kho cang. A biathiang dir dingin rel dingin a dir khomi kan zapi kan dir hna lai. Tuzing kan rel dingmi Matthai thawngṭha dal 28 cang khat in cang 20 tiang kha si lai. Sabbath ni cu aa lim cang i zarhkhat chung ni hmasa bik ni khuadei ka te ah khin Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan va zoh awkah khan an kal. Chikkhat te ah khin li aa hnin i Bawipa vancungmi pakhat vancung in a rung ṭum i thlankhar kha aa thawn i a cungah khan a ṭhu. A mui cu mimtlau bantuk a si i an hnipuan cu horha bantukin a raang. Ralveng pawl cu an thin a phang tuk hringhran i a therh hna i mithi bantukin an um. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, Nan thin phang hrimhrim hlah u. Vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo. A chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi ra zoh hmanh u. Cucaah khulrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter a si cang i atu cu nan hmaiah Galilee ram ah a kal chung cang. Khika ah nan va hmuh lai tiah va chim hna u. Cun kan chimmi hna hi philh hlah u tiah a ti hna. Cucaah i hnawhhnam ngai in thlan khan an kir. An thin a phang pah, an i lawm pah i a zultu hna va chim awkah khan an le. Jesuh nih duak tiah a vun ton hna i, nan sinah daihnak um ko seh tiah a ti hna. Amah cu a hun zuanhnawh i a ke an i tlaih i an biak. Jesuh nih cun nan thin phang hlah u, ka unau pawl kha Galilee ah va kal u tiah va chim hna u. Khika ah an ka hmuh lai tiah a ti hna. Nu pawl cu an kir lio ah khan thlancongtu ralveng pawl a cheukhat kha khuapi chungah an va kal i tlangbawi upa pawl kha thil a cangmi vialte cu an va chimh hna. Upa pawl he khan an i ton i khua an khan dih hnuah tlangbawi upa pawl nih cun ralkap pawl kha ṭhalo tein zik an nawh hna i a zultu pawl kha zan ah an ra i kan i hngilh kar ah a ruak kha an ra fir nan ti lai. Cun hi kong hi mangki bawipa nih thei ai kun. Kanmah nih a ṭhat khawhnak chungin kan tuah lai i nannih cu zeihmanh fahnak nan ing lai lo, tiah an ti hna. Ralvengtu pawl nih khan tangka cu an i lak i cuticun nan tuah lai tiah an timi hna kha an tuah. Nihin ni tiang hin Judah mi nih an vatermi bia cu hi bia hi an si. A zultu pawl pek cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuahnak in pekpiak ko seh. cang, rianṭuan ding ah tam ve. Ai ding thiam kan si lo, har man seh kan ṭuan lai. Cu kho loin fialtu thlarau kan ngei. Cu kho loin fialtu thlarau kan ngei. Thla kan cam lai. Dawtu Pathian kannih vialte kan Pa, nihin chun ah nangmah nih na kan zaangfah i hi vialte na fale hna nih na biakinn thiang chungah ra in nangmah thangṭhat khawhnak le mission rianṭuannak ruahnolh in na sinah lunglawmh biachimnak le thlacamnak caan sunglawi caan rem na kan zaangfah caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, nihin chun na fale he kan zoh law kan rat tikah hin pumpak pakhat cio kanmah le sining cio te kan ra. Pum dam tuk loin rami zong kan um lai, lungretheihnak he rami zong kan um lai, cun ngaihchiatnak nih Bawipa a zelhmi hna zong kan um lai. A phunphun in kan thilrit hi aa lo cio lo sihmanhsehlaw nangmah ka hramte ah kan rat tikah hin hika hmun ah hin Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak, Cathiang kan sakmi nih siseh, kan thlacamnak le thawngṭha kan theih ngeihmi vialte nih hin kan nun a damter i kan rat lei ah thilrit bu le lungrethei in rami kan um zongah kan kir tikah lunglawmhnak, daihnak, hnangamnak he kan kir khawhnak dingah siseh, cun Bawipa kan Pathian nangmah ah hin thazaang kan i lak i kan nun ṭhannak dingah hi nangmah kan in biakchanhnak vialte, kan in biakchawnhnak le nangmah sinah thla kan camnak le thawngṭha kan theih ngeihmi vialte hi Bawipa kan Pathian a kan cawmtu le a kan sersiamtu, a kan ṭhawntertu si khawhnak dingah thlua kan chuah ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Kannih sinah hin a ra kho lomi, a zaw fakmi an um. Bawipa kan Pathian cheukhat cu sizung zong an phan. Bawipa an i thlop cuahmah lio si. Bawipa kan Pathian an dihlak caah hika hmun ten thla kan cam ṭhan ko. Nangmah nih thil ti khawh ṭhawnnak he va leng kai hna law, lungthin daihnak, hnangamnak, ruahchannak zong zaangfah hna law, damnak nangmah nih zaangfah ko hna. Hika hmun te ah hin an dam tikah Bawipa thawngin kan dam tiah na sinah lunglawmhnak bia chim bu tein nangmah thangṭhatnak hmun ah kannih he hmunkhat te ah nangmah an thangṭhat ṭhan khotu kan si khawhnak lai zong na sinah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian hin hi mission nih caan an hman ni a si. Bawipa kan Pathian ZBC nih hin mission rian kan ṭuan tikah home mission kan ti i kan hmaithlakmi hi New Life Ministry hi si na kan hngalh. Kan fim caah, kan thiam caah, kan ṭhawn caah, kan tuah khawh caah si loin kan fa kan nau a tlurilmi hna chanhchuah hi nangmah nih na kan fialmi rian a si tiah kan hngalh caah kan awtmi si. Nihin tiang lam na kan hruainak cungah kan i lawm. Atu ah hin minung 19 pakul an i dawr i hi hna vialte zong hi luat bu tein New Life Center in an kir cio i na sunparnak langhtertu an si khawhnak dingah na sinah thla kan campiak hna. Cun Bawipa kan Pathian a zohkhenhtu Pu Er Luai zong nangmah nih thomh law ṭhawnnak pe law cuticun a zohkhenhnak hna ah hin nangmah bawmhnak thawngin hlawhtlinnak a hmuh khawhnak lai lungsau thinfual tein hi rianṭuannak ah dongh tiang te naa pumpek khawhnak ding zongah a caah thla kan campiak. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin Kunci Mission Field ah Ongku u le Khrihfabu caah Bawipa thla kan cam. Nangmah nih nihin tiang lam na hruainak hna cungah kan i lawm tuk. Khuaruahhar in nangmah nih na umpi hna caah kan i lawm. Hmailei caan zongah nangmah nih na umpi hna i kunci lawng si loin a kiangkap i khua hnih thum ah nangmah thawngṭha a karh cang ti kan theih ca zong kan i lawm i nikhat ni ah cun lunglawmhnak fangphal put in Bawipa nangmah hmaika ah an rat khawhnak lai tiang in na salpa le innchung kurkhar nangmah nih hmang hna law thlua va chuah ko hna tiah na sinah thla kan cam. Pastor Ram Ceu le innchungkhur khar ca zongah thla kan cam. Nihin ni annih cu ralram ah an um caah khan Bawipa mungzua na dawr ti kan theih. Cu bu cun a herhnak ah an mission field ah rian an ṭuannak zong kan theih. Salarar ralkar lak ai tenhmi an si. Bawipa kan Pathian nangmah nih umpi ko hna. Na ṭhawnnak in thawmh hna law thlarau tlau tampi an tlaih khawhnak lai kan zaangfah law cuticun hi rianṭuannak zong hi nangmah ram kauhnak na sunparnak ca taktak si khawhnak lai na kut ah kan in ap ṭhan ko. Bawipa kan Pathian MCMC rian kan ṭuanṭinak aan mission field ca zongah thla kan cam. Nihin ah hin Bawipa mi tampi nangmah fanu fapa caah Bawipa missionary hna hmang in nun na thlen i Khrihfa an lut cuahmah ti kan theih ti khan na lawm tuk. Nangmah nih umpi ko hna, hmang chinchin hna law hika ram ah khin na pennak dirh a si i cuticun Bawipa kan Pathian nangmah sunpar le ngannak a langh khawhnak lai missionary pawl vialte na hman hna an program vialte thlua na chuah i zumtu thar vialte zong mission field ah ummi zumtu thar an dihlak zong hi nangmah nih thlua chuah ko hna. Bawipa ICBM he rian kan ṭuanṭinak Paletwa peng i missionary kan thlahmi hna siseh, cun ICBM nih thlahmi missionary vialte siseh, India ram i kanmah bu zong nih kan bawmhchanhmi hna missionary panga caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, thi ah thihhnawh phu, nun ah nunhnawh phu tiin aa pumpemi an si caah nangmah nih dirkamh hna law, hlanlio i missionary kha na hman hna i Bawipa nangmah ram na dirh i zumtu Bawipa nangmah nih na pumhkhawmh hna bantukin anmah hmang in na ram a kauh khawhnak lai an dihlak hmang hna law ralṭhatnak in thawmh hna law khuaruahhar thil ti khawhnak le Bawipa kan Pathian na sunparnak a langhter khotu an si khawhnak le missionary vialte ca thla kan cam i a zumtu thar vialte zong khika hneksaknak le harnak phunphun an tonnak chungin fek tein an dir khawhnak dingah nangmah nih zaangfah ko hna tiah na sinah thla kan cam. Hi mission rianṭuannak ah hin kan Khrihfabu member ngakchia bik in pabik tiang nih hin kan dihlak hi missionary kan si ti kan hngalh khawhnak kan pemh khawhnak dingah kan zaangfah ko. Hi mission rianṭuannak cu nawl pekmi a si i vawlei bawi hna nih nawl an kan pekmi hmanh hi company bawi hna nih nawl an kan pekmi hmanh hi al kan ngamh lo si ahcun bawi vialte lakah bawi cung nangmah nawl Bawipa kan al i kan ngaih lo ahcun Bawipa zeitindah a si khawh lai ti hna hi zumtu vialte nih kan pemh i hi mission rian kan ṭuannak ah home mission kan ti mi New Life Ministry ca zong ah hin kan ti khawh tawk cio in kut a samhmi thla cammi kan si khawhnak lai le cun mission field ah Bawipa rian a ṭuanmi hna ca zong ah hnulei in thla campiaktu le thazaang a chuahtu le sui lungun chawlva a petu kan sinak ah hin fiang tein na kan pemhter i hmailei caan zongah hi ramthar rianṭuannak hi aa thihpi aa nunpimi le aa sehchihmi kan si khawhnak lai kan dihlak nunnak cungah Thiang Thlarau in rian ṭuan law cuticun hi rianṭuannak pi ah hin lungthin hmunkhat tein kar kan hlan i thlarau tlau tampi a tlai i na sunparnak caah hmanmi Khrihfabu kan si khawhnak lai kan Khrihfabu pi zong hi na kut ah kan pek i kan mission rianṭuannak vialte na kut ah kan in chanh. A ṭha bik in nang nih lam kan hruai ko. A tang rihmi kan caan chungah thangṭhat hla kan ngaih dingmi siseh, thawngṭha chimtu na salpa nih a phuanmi thawngṭha bia vialte na kut ah kan in ap. Amah nunnak na kut ah kan ap, kan herhmi ti le rawl kan pe ṭhan law nangmah thluachuah vanluhnak kan tincoter ko tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuchun caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak cungah Bawipa daihnak, lawmhnak, hnangamnak tlung ko seh. Hika le kan fale zong khuia na kan rian piak mi ṭha tuk Bawipa nih thaw in chuah chin lengmang ko hna seh mu. Kha tuchun hi mission nih can hman ni a si i Ka thinlung ah a chuak ngaimi cu Bawipa nih kan zangfah selaw hmailei ahcun mission rian taktak hi Jesuh nih a rak ṭuanmi cu ai thawk i Jesuh ai thawk i amah a pum hrimhrim khi mission rian kha ai thawk i a ṭuan vawlei a rak ṭuan i ti. Cu ka thinlung ah a ra ngaimi cu hmailei ah cu aho paoh hi Bawipa fale hi nunnak hrimhrim i mission rian ṭuantu kan si te lai timi khi ka thinlung ah a ra. Kan chawva suilungun tiang lawnglawng kha si lo i Bawipa nih kan herh taktakmi cu kanmah kan pum hrimhrim hi mission ah hman a kan duh ti kha ka thinlung ah ra ngaimi a si. Bawipa nih thaw kan chuahpiak ko seh. Kha tuchun hi kei hi zarhpini thawngṭha chim hi ka thinlung ah khan kai ruah chih bal lo. A ruang cu kan pastor te khi panga paruk an si tikah khin an a tin lo ti kha theih. Le siapa nih vun ka chawnh tikah khin a nangmah hmang ko siapa ka ti. Silo nangmah hmang ko a ka ti i na kan hman piak ko la a ka ti i khakha nungah kai thim ve. Le tuchun i thawngṭha kan chim dingmi Pathian bia kan ruah dingmi hi Thiang Thlarau rianṭuannak kong si lai maw? Thiang Thlarau rianṭuannak kong kan chim lai i zangfahnak te i Jordan pa kha Kha thawngṭha chimh si ko na i thawngṭha chimh cawk lo i thi thawngṭha chimh thok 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 colh lo i nan ka ti sua ngaithiam kan hal cia hna maw? A evangelist pe si ko cu ka ti te ko um maw? Le tuzing i hla kan sakmi kha ka cim lo. Thawngṭha cu ka chimh manh lo zongah kha a poi ka ti lo. Hi ka hi zat Bawipa fale vialte hna hi zat rami hi Bawipa he pehtlaih lo i hnangamnak hi Bawipa kan biak tikah hi kan rat ning te kir kha a si kho hrimhrim lo. Cucaah cun Thiang Thlarau pumpak te kan sawm lai i sua ngaihchihmi um seh sua kan ngaihchih lai i Bawipa hmai ah kan dihlak kan kun lai. Thawngṭha cu ka chim lo zongah pui nai sai lo. Nihin ni ah nan nunnak thlen khotu cu keimah ka si lo i Thiang Thlarau si. Hallelujah. Zohhmanh u, hi duhsa te i a lang thluahmah cang lai hi. Khrihfabu tampi cu Thiang Thlarau nih chuahtak cang hna an theih lo. Nihin ni tiang hi Bawipa nih kan zangfah ko ti hi nan hngalh kho maw hngalh kho lo ka theih lo mu. Thiang Thlarau rianṭuannak a um lo ahcun dawtnak a cat lai, ngaihthiamnak a cat lai. Thiang Thlarau rianṭuannak a um ti lo hnu ah cu Thiang Thlarau ai lawm ti lo hnu ah cun hi kan mino vialte hna zong tlaih khawh an si ti lai lo. Thiang Thlarau ai lawm i Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ahcun chungkhar ah lawmnak, daihnak, ngaihthiamnak um lai i Khrihfabu ah ngaihthiamnak, dawtnak um lai. Kan mino hna hi nanmah nih a sisin sui tlaih a hau lai lo. Thiang Thlarau tlaihtu si lai. Hallelujah. Cucaah cun nihin nih Pathian biak i a rami vialte hna nun rocarpi i kir chan kha i tim ti hlah. Na thinlung dihlak i Bawipa hmai ah na vung lai i thla kan cam lai i Bawipa nih na nunnak hrimhrim ah rian a ṭuan lai i cuti cu Bawipa sin i lawmhnak, daihnak, hnangamnak na tawnmi kha tete na khan lai. Amen. Hallelujah. Zangfahnak te i a thiang thlarau lawnglawng si timi te kha rak kan kah piak ta law kan dihlak zangfahnak te kan dir lai i thinlung dihlak i Bawipa kan thangṭhat ta tuah lai maw? Keyboard keyboard na ba keyboard kha za ko maw thang deuh i kan tum piak khi tha pan hi kha za ko. A zaangfahnak te i na pawngkam kha hnahnawh hna in hnawhter hlah. Na thinlung kha ding te Bawipa pe ko. Na thinlung i Bawipa kawl zia thiam. Na nunnak kha Bawipa pe thiam. Na pawngkam hnahnawhnak i peter hlah. Hmu hlah, na nunnak i Bawipa zoh. Bawipa kan thangṭhat tikah kan thinlung kan pek thiam lo ruangah hin Thiang Thlarau nih kan tong kho lo i Thiang Thlarau nih kan nunnak bia kan ruah kho lo. Kan dihlak i Bawipa kan thangṭhat tuah lai. Pathian bia hi mikip nih an Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu cu nun ah Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Amen. Hallelujah. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu. Amen. Hallelujah. Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawmtu a si. Kan kip nih kan sak cio, sak cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun mikip nun ah thil ti khawhnak um lo. Aw ṭhat ruang le thiamnak in a si lo. Amen. Hallelujah. Amen. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu a Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawmtu a si. Pathian sinah thlaza cu kan cam cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun a nung Pathian sinah phan kho lai lo. Amen. Hallelujah. Kan Pathian cu thlarau in biak a herh. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu. Amen. Hallelujah. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau nung lawng mipi cawmtu a si. Kan dihlak i Pathian rian hi mikip nih kan ṭuan cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun Khrihfabu le mipi damter lo i Zawttertu le fawitertu kan si tawn. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu. Amen. Hallelujah. Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawngtu a si. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, kan thinlung dihlak i bung tuah usih law, Bawipa hmai ah hin thlacam tuah usih, kun tuah usih. Thiang Thlarau pumpak kan nunnak ah Thiang Thlarau bawmh hal tuah usih law, nun rocar i a ummi vialte hna nih luatnak nan hmuhnak, luatnak kan hmuhnak ding ca Thiang Thlarau bawmh hal usih. Nun rocar pi Bawipa thangṭhat lengmang hi sullam a nei lo. Thiang Thlarau ngai kan chiahter ruangah hi nihin ni ah ai lawm khawh ti lo. Kan thinlung dihlak hi Bawipa hmai ah kun u selaw, Thiang Thlarau bawmnak hal tuah u sih. Na nunnak ah Thiang Thlarau ai lawm ahcun dihriamnak, hnangamnak, daihnak na co lai. Kan dihlak ah kun tuah u sih, Bawipa hmai ah he kun u selaw, Thiang Thlarau na ngaih kan chiahternak le na lung kan fahternak kan ngaihthiam ti i kun tuah u sih, thlacam tuah u sih, kan dihlak i thlacam hna u sih. Hallelujah! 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 Amen! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Hi vawlei ṭah hramnak in Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, or khabara sara, hallelujah. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hallelujah, amen, hallelujah. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau, Thiang Thlarau. Thiang Thlarau kan lakah i caw cang law. Thiang Thlarau na ngai kan chiahter mi vialte le na lung kan fahter mi vialte kan ngaihthiam. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau, Thiang Thlarau, Thiang Thlarau. Or khabara sara hallelujah, amen, hallelujah, amen. Thiang Thlarau kan lakah i caw cang ko. Hallelujah, kan lakah i caw cang ko. Kan lakah i caw cang ko. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hi vawlei ṭaihramnak le buainak nih Hi vawlei ṭaihramnak le buainak hi nikhat kha cu kan kalak te lai hoi daw. Na nunnak ni bang liam ruang mang te tikah Khuazei lam dah na panh lai nai fiang cang maw? Na caan chung lawi a lak in liamter hin hna. Caan ṭha na ngeimi hi Bawipa caah hman. A caan sui milam cheu hman kan uk kho lo. Maw hoi dawt na nunnak bochan awk a tlak lo. Mawi na nun bochan awk a tlak lo. Ni bang liam in dur bang kuai ruang mang te lai. Ni bang liam il dul bang kuai ruang mang te lai. Na ruat bal maw? Na fiang maw? Kham hnangamnak na ngei cang maw? Na caan sung lawi lak in liamter hin hlah. Caan ṭha na ngeimi hi Bawipa caah hmang. A caan sui milam cheu hman kan uk kho lo. Caan ṭha na ngei lio ah Bawipa pan ve cang. Dawtu nu nih fadawt tlau a kawl tikah thinlung kawi ṭah ai hrammi thli he a kawl. Jesuh Khrih nih misual tlau ciami vialte dawtnak thi sen le nunnak in a kan kawl. Na caan sung lawi lak in liamter hin hlah. Caan ṭha na ngeimi hi Bawipa caah hmang. A caan sui milam cheu hman kan uk kho lo. Caan ṭha na ngei lio ah Bawipa pan ve cang. Ka dawtmi kule ka nau ka nu le ka pa hna zeitluk i Bawipa nih a kan dawt i a nunnak hrimhrim a kan pek. Kan ca a nunnak a khekhui i a thisen a luan. Kan ca ngaithiamnak tling a kan tuahpiak. Ni ni ah hi zeirung ah dah retheipi i kan um rih i zeirung ah dah kan nunnak rocarpi i kan um rih. Kan caah a man a pek ko cang ṭung. Thlacamnak chungah kan lut ṭhan rih lai zaangfahnak te. Bawipa na ngai kan chiahtermi le na lung kan fahtermi vialte ka zangfah ka ngaithiam. Pumpak ke suaphuannak chungah lut tuah usih. Na ngai kan chiahternak le na lung kan fahternak vialte ka ngaithiam. Bawipa, na thisen dawdawh khat hmanh nih kan cham kho lai lo. Na nawtu ka ngai lai, nangmah kan dawt ve cang lai ti hi Bawipa sinah thlacam tuah usih, thlacam ṭhan usih. Kan dihlak ka Bawipa hmai kun ṭhan usih, thlacam ṭhan tuah usih. Hallelujah. Bawipa, na ngai kan chiahternak, kan lung kan fahternak vialte kan zangfah kan ngaihthiam. Na kulhca ṭhawnnak sam ko, Bawipa, na kulhca ṭhawnnak sam ko. Na kulhca ṭhawnnak sam ko, Bawipa, na kulhca ṭhawnnak sam ko. Nun rocar i kan kirter lai ci, Bawipa. Nun thiripi kan kirter lai ci. Kan zangfah law kan lantak lai ci Bawipa, kan lantak lai ci. Tuchun na ka rami a rami vialte hna nih daihnak lawmhnak co ko hna seh. Hallelujah! Na ngamnak daihnak lawmhnak co ko hna seh. Nun rocarpi le nihin ni ah he ṭemṭuampi kan kirter hlah. Nangmah kan thangṭhatnak nih hi lawmhnak, nangmah kan biaknak nih daihnak, kan nunnak hrimhrim a tak i tehte kan khannak ding ca hi ka pa na kulhcak ṭhawnnak sam law na ti ti ko na he langhter ko. Hallelujah, hallelujah, or karasana, hallelujah. Ka lawm, ka pa ka lawm, ka Bawipa Jesuh ka lawm, Thiang Thlarau ka lawm. Hallelujah, hallelujah. Zeizong vialte hi na sunparnak ca si dih ko seh. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ka nu le ka pa, ka u le ka dau hna. Ka chim cang, thawngṭha cu ka chim manh lo zong ah poi lo. Ka thinlung mi cu kirpi cu ka duh lo. Cucaah cun a donghnak ah hin Khrihfabu caah hin kan dihlak i thla kan cam lai. Thiang Thlarau revival, sual ngaihchihnak revival a tlak khawhnak ding caah hin hi Khrihfabu caah kan thinlung dihlak in thla kan cam lai. Thiang Thlarau ai lawm i Thiang Thlarau nih sual ngaihchihnak revival a ratternak ding caah hin thla kan cam lai. Kan dihlak i kun tuah usih. Bawipa hram ah kan rat lio ah hin thangṭhat kan kan rat lio ah hi hi dihlak pi i Bawi sinah hin Thiang Thlarau bawmh kan hal lai i sual ngaihchihnak i hi Khrihfabu pi caah thla kan cam ta lai i a dongh dang ah kan hrawm te lai thlacam ṭhan hna usih. Hallelujah. Na min kan thangṭhat ka Pa, na min kan thangṭhat. Sunparnak kan pek, thangṭhatnak kan pek. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau, Thiang Thlarau, Thiang Thlarau. Nangmah tel lo i zeihmanh kan tuah kho lo, Thiang Thlarau. Nangmah tel lo i zeihmanh he kan tuah khawhmi um lo. Nangmah tel lo i zeihmanh he kan tuah khawhmi um lo. Nangmah tel lo i zeihmanh he kan ṭuan khawhmi um lo. Nangmah lawnglawng he kan ṭhawnnak teinak cu na si. Hi Khrihfabu ZBC ah he sual ngaihchihnak revival a tlun ṭhannak ding ca hi Thiang Thlarau na rian ṭuan ah kan herh i Thiang Thlarau nangmah cawlcanghnak kan herh. Na ngai kan na chiahternak thi tampi um ko lai. Na lung kan na fahternak thi tampi um ko lai kan zangfah. Kan zangfah lo he Khrihfabu ah he na sunparnak a lang ṭhannak ding ca he Bawipa na kulcak ṭhawnnak sam ṭhan law na thi ti khawhnak he langter ṭhan ko tiah zangfah kan nawl. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Or kabarasara. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah lawnglawng hin na si Bawipa nangmah lawnglawng hin na si. Nihin ni ah hi minung thiamnak nga lo, minung fimnak, minung cawlcang khawhnak nga lo. Nangmah lawmnak le nangmah umpinak ah he luatnak a um hi damnak a um zungzal e. Nangamnak daihnak um zungzal. Hallelujah. Amen. He na minuha vialte hna cungah he na thluachuah tlung ko seh, sual ngaihchihnak thluachuah tlung ko seh. Na zangfahnak lang ṭhan ko seh. Nun rocar ummi vialte nang hin lawmnak daihnak co hna seh law nangmah hin thangṭhat hna seh. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ora kabara sara, hallelujah. Ora kabara sara, hallelujah. Kan lawm ka pa, na min kan thangṭhat. Na min kan thangṭhat, Bawipa, na min kan thangṭhat. Nangmah lawm lonak ah he daihnak um bal lo. Nangmah umpi lonak ah he hnangamnak um bal lo. Nangmah umpinak ah he lawmnak a um i luatnak a um. Minung nih hi zeihmanh kan tuah kho lo Bawipa. Rian a ṭuantu cu nangmah lawnglawng hi na si. Kan luatnak taktak cu Bawipa nangmah lawnglawng hi na si. Voi tampi na ngai kan na chiahternak le na lung kan na fahternak bia he kan na kan zangfah i hi na Khrihfabu chungah hi na sunparnak na langhter ṭhan i na kulcak ṭhawnnak na sam ṭhan i nihin ni ah na mi fa a luat lo mi luatnak na dawtnak thei lo mi dawtnak an theihnak ding ca zong na sinah zangfah nawl tla ka cam. Sunparnak ka na pek zungzal ko lai, thangṭhatnak ka na pek zungzal ko lai. Hallelujah! Ka pa kai lawm. Na min kan thangṭhat. Nihin ni he na fapa nih kan thangṭhat zungzal ko lai. Hallelujah! Na fapa nih sunparnak kan pek zungzal ko lai. Hallelujah! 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 Ora kabara sara. Nakara ora kere shara. Hallelujah! Ora kabara sara nakara ora kere shara. O sha pa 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 ora kara sara. Dem ṭhawnnak vialte chan dih seh. Dem ṭhawnnak vialte chan dih seh. A luan lo nih luatnak hmu hna seh. Hallelujah! Ora kabara sara. Hallelujah! Ora kabara sara. Nakara o kere shara. Hallelujah! Nihin ni ah hi Bawipa a temṭawmmi vialte na luatnak hmun hna seh. Na thlarau ṭhawnnak hi kan thlah piak ṭhan ko. Hi ka hmun ah hin na thlarau ṭhawnnak kan thlah piak ṭhan ko. Hallelujah. Ka pa kai lawm, ka pa kai lawm. Sunparnak kan pek, thangṭhatnak kan pe. Ka pa, ka ke nih lamdang hmun paohpaoh kan thangṭhat lai. Na sinah bia kan kammi hi kan thangṭhat zungzal lai. Zeitik hmanh na kan zahpi lai lo Bawipa. Kan thangṭhat zungzal lai. Na mithmai ka zoh zungzal ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Ka lawm sunparnak le thangṭhatnak vialte hi na ta si seh. Nihin ni ah hi Bawipa na dawtnak le na ve ruangah a si. Kan lawm tuk. Papa Jesuh Khrih min in sa lunglawm in thla ka cam ka Pa. Amen kan dihlak ṭhun hau sih. Hallelujah. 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 Bawipa nih chuan pe ko hna seh. Hi ah Bawipa fale cu Bawipa kan thangṭhat tikah hi a luat ding kan si, dap ding kan si amen. Nun rocar ya kir ding kan si lo. Lawmnak daihnak Bawipa kan thangṭhatnak hi kan chung lei thluachuah kan pek. Amen. Hallelujah. Ka nu le ka pa ku le ka nau hna. Nihin ni ah hin na mi hmai a pan khawh lonak cu Bawipa na thangṭhat lo caah a si. Bawipa vun thangṭhat tuah. Bawipa sunparnak vun pe tuah. Lawmnak daihnak an pek lai e tete na khan ve lai. Amen. Bawipa kai lawm tuk e na thi te lai. Hallelujah. Hallelujah. Hi ni ah kan Bawipa kan thangṭhat tikah hi kan nih cu hngilh cia pe kan um cu. Salo lunglawm te Bawipa kan thangṭhat lai. Amen. Lunglawm te Bawipa kan biak lai. Nihin ni ah thangṭhat a duhtu Bawipa si. Amen. Lawmh a duhtu Bawipa si. Thinlung a zohtu Bawipa si. Nunnak dil lak in Bawipa kan thangṭhat lai. Hallelujah. Aza haiza Bawipa fale lo bang ni nihin ni ah hi Bawipa kan thangṭhat tikah hi kan ning hno lo tuk cu. Bawipa cu thinlung dihlak i a thangṭhattu sin ah hi a cawcang zungzal cu. Amen. Kha a si ahcu ka chim cia bang ka sau ka chim lai lo. Atu hi nazi hi ka hmu kho lo le. Ka luan tuk sua ca rak ka ngaithiam te ko law. Zangfahnak te i Baibal ai ken mi lamkaltu pakhat pali em pariat tiang kha Duhsa te e kan ret ṭi lai maw? Lamkaltu pakhat pali i pariat tiang. Kan hmuh dih maw? Kan hmuh ahcun kan ret ṭi lai. Zangfahnak te ret ṭi hna usih. Amen. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau cu nan sin i a tlun tikah cun huham ṭhawnnak huham ṭhawnnak kha nan co lai i Jerusalem le Judea vialte le Samaria le vawlei cung deng tiangin ka tehte nan si lai tiah a ti hna. Hi ka ca hi ai khat deuh lo caah khan ka rere kho lo. Le hika he atu nai Mathai 28 kan remi kha khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u timi kha atu ah lamkaltu pakhat ah khan fiang te kan theih chihmi cu Jerusalem hi chuahtak hlah u. Pa nih an kamhmi hna Thiang Thlarau kha hngalh ta u law Thiang Thlarau kha cunglei i huham ṭhawnnak nan sin a phan tikah khan vawleicung khuazakip le vawleicung khuazakip Judeo ram vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah he a ti hna. Le hika zawn ah hin Thiang Thlarau nan cung a phan hlan lo paohpaoh hi Jerusalem khuapi kha chuah tak hlah u ti. Zeicahtiah Thiang Thlarau ṭhawnnak lo i ka rian nan ṭuan khawh lai lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak, Thiang Thlarau huham ṭhawnnak lo i zeihmanh nan tuah khawh lai lo. Cucaah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak tu kha rak hngak ta u law Thiang Thlarau ṭhawnnak nan cung a phan hnu lawnglawng ah khan ka tehte ah nan kal lai ti hallelujah. Ni ni ah hin ka langhter duhmi cu Pentecost ni ah Thiang Thlarau tlung. Vancung pennak cu Pentecost ni ah kha a tlung i kha Pentecost ni ah zangfahnak te i Thiang Thlarau a toihmi hna kha lamkaltu a zultu 11 lawnglawng kha an si maw? Zangfahnak te Thiang Thlarau a toihmi hna kha zultu pahnih khat lawnglawng an si maw? A si lo. Amah a hngaktu vialte Thiang Thlarau toih hna. Hallelujah. Nihin ni zong ah he si ṭhiamṭhiam. Kha lamkaltu Pentecost ni i ai thawk i nihin ni tiang hi Thiang Thlarau kan toih cuahmah. Hallelujah. Amah a hngakmi hna cu Thiang Thlarau a toih hna i amah thlacamnak le Baibal relnak le rawlnak i amah ruahchannak i a hngahmi vialte cu nihin ni ah hin Thiang Thlarau a kan toih. Tuchun cu fiang lak i ka chim tuah lai, Baibal Baibal ka lak tuah lai i nihin ni ah nan nunnak ah khan nanmah te i hneksak u law vancung ka kai lai tiah kan rak ti lengmang mi kha kan fian khawhnak ding ca fiang lak ka lakter lai. Nihin ni ah he kanmah le kanmah vancung kan kai lai kan ti pakhat na kai lai maw kai lai lo. Nihin ni ah ruah u zum hmanh u. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah amah a zummi cu zeidah ti kha an thi lai lo. Zungzal nunnak an ngei lai ti. Asiahcun zungzal nunnak cu zeidah a si? Kan taksa he thi lai maw? Thi e a rak chim duhmi zeidah a si? Johan paruk 63 ah khan kan zoh ahcun nunnak petu cu Thiang Thlarau hi si ti amen. Nihin ni ah Thiang Thlarau tin co lo i vanram ka kai lai na timi na ti sawsawhmi si a ngah lo. Baibal nih langhter ning si lo. Zeiruang ah dah Thiang Thlarau tawn lo i Thiang Thlarau co lo i vancung ka kai lai na ti? No, na kai lai lo. Nihin ni ah hin nunnak petu cu Thlarau hi si, Thiang Thlarau hi si ti. Le Johan pariat sorry Johan 7 37 8 9 kha timi cu ka sinah he ti a halmi vialte ra u. Ti a halmi vialte ra u law nunnak ti kan pek hna lai i keimah nih kan pekmi hna ti cu nan chung i ti vanung ai put lai ti. Sihmanhsehlaw a peh ṭhanmi cu khakha a zummi vialte kha zeidah ti Thiang Thlarau pek te ding kha si e ti. Ni nih nan zumh ahcun kan zumh ahcun Thiang Thlarau cu kan co maw? Ka pe ni hi ni ah he kan chim lengmang mi si cu. Voi tampi ah cu an cohlan khawh lai, an ei khawh tuk sual lai lo, an tlu sual lai ti hi ka rak ruah sual lengmang. Atu ah cu ka ruah nai sai ti lo. Ka thinlung ah Bawipa nih phun dang rian a ṭuan cang. Fiang lak fiang lak i chim hau cang. A tlu mi tlu bak ding, a tho mi tho bak ding. Nihin ni ah vancung ka kai lai na timi na hmuah na ka sawsawh na ruahnak sawsawh a ngah lo. Thiang Thlarau na co lo ahcun Bawipa sin zong na phal lai lo. Zohhmanh Cakuat Johan pakhat 4 13 ah Thiang Thlarau a kan pek i cu Thiang Thlarau a kan pekmi cu Pathian kan chungah a um ti a kan hngahtertu si ti. Amen. Hallelujah. A kan pek te lai ding ti maw a kan pekmi ti dah? A kan pek cang cu. Nihin ni ah na nunnak. Cucaah cu dang nih sual ngaihchihnak le Pathian Thiang Thlarau kan tong. Thiang Thlarau kan tuh. Cucaah cun hi nih nu le pa hna Pathian bia hi fiang lak i chim hal cang. A tumi tu ko ding. Vancung kan rak kai le kan rak ti sawhsawh mi kha kan ruahnak lawng te. Thiang Thlarau hma tin co lo in na nunnak ah Thiang Thlarau na co maw co lo ai. A si ahcun Bawipa nih a kan thleidan maw? Thleidan nai sai hlah. Lo ca pe si ko cu. Patak te na ruah lo ca pe si ko cu. A pennak le a ram kha kawl hmasa ti a si. Zohhmanh a pennak le a ram cu Pentecost nih a rak tlung cang. Nihin ni tiang hi a tlung. Pathian pennak cu zeidah ti kha luk chungah khika le khika kawl hlah u nanmah chungah um lai ti kha. Cucaah cun hi ni ah hi Thiang Thlarau cu zeizong vialte chunglei nun a kan remhtu a kan sersiamtu si. Hallelujah. Ka pakhat ka langhter lai. Jesuh Khrih kha thlarau si ko na e. Mary paw chung i a semtertu khi nu paw chungah hi minung a raitertu khi Thiang Thlarau dakaw si cu. Thiang Thlarau na cungah ai fuh lai i zeidah ti kha nau na pawi lai ti. Thiang Thlarau nih a raiter i nau a pawiter i a hung chuak i tipi in i Thiang Thlarau i a khat ṭhan. Thiang Thlarau i toih ṭhan, Thiang Thlarau khat ṭhan. Gethsemane cu dum chungah thla a cam i a lung i thi a chuak. A thi an ṭhapi a thi a chuak. Keimah na nan hngal deuh. Sang nih cun lung a kui cang i thi a chuak cang mu cu nun khawh si ti lo ti si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a bawmh. Vailam cu a kai i tuar khawhnak Thiang Thlarau ṭhawnnak nih bawmh i a thi i a thawhter tu Thiang Thlarau ṭhawnnak ṭhiamṭhiam. Um chung vialte Jesuh nih rian a ṭuan chung vialte Thiang Thlarau ṭhawnnak he an ṭuan ṭi. Amah cu maw nangmah lawnglawng mi rian ka ṭuan khawh lai na ti. Hlah lo. Cutluk i Jesuh zong nih Thiang Thlarau lo i rian a ṭuan lo. Hi ni ah hin Thiang Thlarau rian ṭuannak lo kanmah lawng te i zeidah kan tuah khawhmi um? Zohhmanh u, thluachuahnak hi nan hal lengmang i thluachuahnak nan halmi hi ka nu le ka pa, thluachuahnak nan halmi hi nan mit in nan hmuh khawhmi vawleicung chawlava sui le ngun dawh si ko cu. Thluachuahnak nan tahnak hi sui le ngun chawlava dawh si ko cu. Thluachuahnak taktak fanu fapa an pekmi hna. Thiang Thlarau nan cungah ai fuh lo i nan chunglei diriamnak um lo, lawmhnak um lo tikah ngaihthiamnak hmanh nan phurh khawh ti lo. Dawtnak hmanh nan phurh khawh ti lo, zangfah zawnruahnak nan phurh kho lo. Nan fa lila hmanh nan ngaithiam nan ngaithiam khawh ti hna lo. Thluachuahnak cu phurh hau caah taksa i phurh khawh si lo i Thiang Thlarau ṭhawnnak i phurh si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Cucaah nihin ni ah hin kan rak ti sawhsawh, kan ruahnak sawhsawh i kan ran nung i nihin ni ah hin cu zong ah cu biatak i thinlung tak i Bawipa kan kawl duh hlei lo. Rak zoh te u. Nihin ni ah hi hi thawngṭha theih ko bu i nihin ni ah thlacamnak le Baibal relnak i rawlnak i Bawipa hi thinlung tak in na kawl taktak lo si ahcun nun rawk taktak hmun na phan tikah cun na tur kho ma tur khawh lo dah na kut kha tan law timi khi a tak i kan phan te lai kut tan taktak hnu ah Bawipa kan kawl te lai accident ton hnu i pum tlamtling lo hnu ah Bawipa kan kawl te lai Cucaah nihin ni ah hi biatak i ruah cang usih. Caan ṭha damnak a kan pek lio ah hi kha zoh hmanh u. Vei chungah Hebrew pali chungah hin Hebrew catiatu nih timi cu Joshua nih hi dinnak chungah rak lutpi hna sehlaw dinnak dang hi chim khawh hnga maw chim ṭhan hnga maw ti chim ṭhan hlah. Pathian mi hna ca hin dinnak dang hi um ko rih e. Joshua nih dinnak Kanaan ram a rak lutpi mi hna kha kha a chim duhmi si lo e. Dinnak dang hi um ko rih e Pathian mi fa hna caah tiah Hebrew pali ah kha ṭia. Sihmanhsehlaw Matthai 11 28 chung kan luhmi kan kan zoh tikah hin Jesuh nih timi cu retheimi le thirimi vialte hna ka sinah ra u dinhnak ka si ti. Hallelujah. Nihin ni ah kan rethei tikah Jesuh kan fuh maw? Kan rethei tikah lungtak te Bawipa sinah kan thla kan cam maw? Cucaah cun a ṭah a rami hna lunglawmmi nan va sinah a timi hi harnak te kan ton ta hau ko ne lai. Cucaah nihin ni ah hin Bawipa nih a rak chimmi hi Pathian nih hin vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa neihchun a pek. Amah a zummi vialte hna cu an rawk lai lo, zungzal nunnak an neih lai. Johan 7 37 pariat pakua ah khan Hi a halmi vialte ka sinah ra u. Ti va nung nan din lai. Keimah na ti kan pekmi hna cu an chung ti va nung cerh ti ai put e ti. Cucu a zummi vialte cu Thiang Thlarau pek ding kha a si e ti. Amen. Pathian bia he a pet bal lo. A bia ning te i a tling zungzal. Hallelujah. Moses chan i prophet chan i a bia ning te a tlinter dih. Joel chungah timi cu prophet Joel nih hi ni minung bik ah cun sorry ka salnu hna le ka salpa hna sinah zeidah ti ka thlarau ka toih hna lai ti. Cu hmehchun ah cu zeidah a lang lai ti. Ni lian ngan kha a phan lai i ni kha a sen lai i thlapa a mui lai ti. Jesuh Khrih a thi ah khan ni a sen i a mui ti vawlei cung pumpi muinak i khat taktak. A tak i a tlin. Thinak a tho ṭhan i nihin ni ah he amah lungtak te a kawlmi cu Thiang Thlarau bawmtu a kan pek. Hallelujah. Vawlei phung ah um bal lomi Thiang Thlarau a kan pek hi cu Pathian fa sinak. Hallelujah. Min thangṭhat si ko seh. Hi tluk i a lian nganmi hi nihin ni ah thinlung tak te kan kawl duh hlei lo. Zoh hmanh u. Chungkhar ah hin Bawipa nih a hrui lomi chungkhar cu a rawk thluahmah te ko lai e. Khrihfabu a hrui lomi umpi lomi cu a rawk thluahmah te ko lai rak zoh te u. Cucu nihin ni ah caan ṭha kan neihmi hi thi dang thi dang vialte nak i kawl a phumi cu Jesuh hi si. Amen. Kawl a phu taktakmi cu nunnak a kan petu Jesuh hi si. Amen. Nihin ni kan chan i hmailei kan chan tiang i zungzal nunnak a neitu Jesuh kawl phumi si. Hallelujah. Bawipa nan suan pe hna seh. Cucu nihin ni ah daithlan pathlu in nu le pa hna kan um. Tuchun ah hin kan ruahnak sawhsawh i kan timhmi kha kan ruahnak sawhsawh i kan nungmi kha hrawh ta tuah u sih law nihin ni ah zungzal nunnak amah sin a phanmi cu Thiang Thlarau a tincomi lawnglawng an si. Zeicahtiah hati hi rak ti cu Jesuh nih a timi cu Matthai 17 21 22 23 chungah timi cu ka pa nang ka chungah um law ke an chungah ka um lai. Cuti cu zeidah ti kha pumkhat kan si lai ti. Cucu tuna ei ka chimhmi Johan kuat khat pali 13 ah khan Pathian nih a thlarau a pekmi hna cu Khrih nih a thlarau pekmi hna cu Pathian kan chungah a um ti kan hngalhnak fiangte kan hngalhnak si i cu thlarau thawng cu Pathian kan chungah a um tu fiangte kan hngalh ti. Jesuh nih rak chimmi kha cu Thiang Thlarau nih cun a tak i a tlinter minung kan nunnak chungah hin. Cucaah cun hi ni ah he nunnak kan neih ti hi ralṭhat te kan dir ngamnak cu Thiang Thlarau kan comi pe si ko cu. Hallelujah. Kan thi lai lo zungzal nunnak kan neih ti ralṭhat i kan dir ngamnak le ni ni ah vawlei cungah hin Pathian fa kan sinak he pen he kan lawmhpi cemmi cu si ko cu. Hallelujah. Vawlei chuah he kan lawmnak si ṭung lo. Vawlei chuah he kan ruahchannak si ṭung lo. Kan ruahchanmi cu Khrih hi pe si ko cu. Cu Khrih nih a Thiang Thlarau a kan tuih i Pathian far ah a kan sermi hi zeitluk dah a lian ngan. Hallelujah. Cucaah cun nu le pa hna nihin ni ah hi cu Bawipa bia cu na nunnak ah phan rih lo si ahcun lungtak te i Bawipa kawl a tlai rih lo. Hallelujah. Thlacamnak le rawl le a bia rianak i lungtak te kawl law Bawipa nih a tak i na nunnak ah a tlinter lai. Bawipa nih suna kan pek piak ko seh. Cucaah cun nihin ni ah hin ka donghter lai. Re a theimi le thilritmi hna ka sinah ra tuah u timi hi. Jesuh nih timi cu kei cu mi nunnem le mi tuidor ka si caah he ka seihnam kha i phurh u law nan thil kha a zang ve lai ti. Anih cu mi dawtu si, mi ngaihthiamtu si, mi zangfahtu si. Ka seihnam kha i bei ve u ti. Cucaah cun ngaithiamnak hi na phurh huam lo, dawtnak hi na phurh huam lo, zangfahnak hi na phurh huam lo si ahcun na thi zang lai lo. Ngaithiamnak nun a neimi lawnglawng an thil zang. Hallelujah. Dawtnak thinlung a neimi lawnglawng han lawmnak in an khat. Cucu nun cu Thiang Thlarau an chungah a phanh i dihriam te i an hawikomh i an chung le i Thiang Thlarau dihriamnak nih rian a ṭuannak nih cun mi cungah ngaithiamnak le zangfahnak zawnruahnak a langhter lengmang. Cucu mi ngaihthiamnak taktak Thiang Thlarau rianṭuannak. Nihin ni ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak tel lo i Pathian rian zong ṭuan khawh si lo. Cucu nihin ni ah hi Thiang Thlarau hi thinlung tak i zuan hnawh i Thiang Thlarau bawm hmai hal ulaw a timi cu Luke chungah khan Thiang Thlarau lawnglawng si. Cucaah nihin ni ah hi Thiang Thlarau lo i kan nung kho lo. Biakam hlun ah a rak timi cu Ezekiel chungah hi ka thlarau kha nan chungah ka khumh lai i ka phunglam zulh i an nunter hna lai ti. Cucu a tak i kanmah nih kan tawn. Hallelujah. Nihin ni ah thinlung tak i a kawlmi vialte cungah a tlung. Na cungah a phan rih lo si ahcun vanram ka kai sawsawh lai rak ti ti hlah. Thiang Thlarau na tin co cang maw tin co lo ti kha ṭha te rak in hneksak law caan ṭha Bawipa nih kan pek rih ko Bawipa nih chuah kan pek piak ko seh. Tuchun ka patar fumi kan dihlak cungah a kan dawtnak Jesuh Khrih zaangfahnak le vel kan ngeihnak Thiang Thlarau lamhruainak le fimchimnak le hnamdainak cu kan dihlak cungah zungzal in hmun cam cing hram ko seh.